Assalamualaikum, nama saya Ibu Ana dari Tasikmalaya. Keluhan saya mempunyai penyakit lambung disertai batuk. Tapi setelah mengkonsumsi madu herbal lambung sehat ini sebanyak 2 botol, alhamdulillah lambung saya dan batuk saya mulai membaik. Saya mengkonsumsi madu herbal lambung sehat ini sehari 3 kali 1 sendok makan secara rutin. Semoga madu herbal lambung sehat ini dapat membantu masyarakat Indonesia yang mempunyai masalah kesehatan pada lambung. Terima kasih Acep Herbal. Semoga sukses dan jaya. Amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.